croeso nôl i PopT. Ylwch. Mae hi mis Mefin sydd yn feddwl bod hi yn mis Balchder, sef Pride Month. A mae hyn yn feddwl bod pobl o'r gymuned LHDT yn cael ei ddathlu. So, yn y fideo yma heddiw, dwi jyst yn mynd i fod yn trafod Pride a be mae o'n feddwl iddo fi fel person hoyw, be mae'n feddwl yn rhyngwladol a hefyd sut ellech chi ddathlu Pride efo fi heddiw yn y fideo yma. Ond cyn i ni ddim mewn i'r fideo, cofiwch i ddanysgrifio i'r sianel, i adael hoff, a hefyd i bwyso y gloch y notification nhw gaged iawn. So nhw'n i gychwyn efo be mae Pride yn feddwl iddo fi. Mae Pride iddo fi, dwi'n meddwl, yn just mwy am dathlu pwy yw ti, dathlu efo pobl eraill sydd hefyd yn y gymuned a thachdi. Ia, mae o'n just am bod yn hapus a bod yn falch bod ni fel pobl hoiw neu bod bynnag yw ti yn gallu bod yn agored amdano fo a bod yn falch bod ni yn pwy ydyn ni. A ia, yeah, ddim yn gorfod poeni na teimlo yn rhyfedd amdan just rhywbeth naturiol a ia, yeah, really nice. So mae profiad fi fel person hoiw yn pryd o'n i'n tyfu fyny, obviously dwi'n dod o Gogledd Cymru, lle bach iawn traws fyny. So o'n i'n really lwcus, o'n i fod mam a dat oedd yn really cefnogol o bobl hoiw, unrhyw berson really yn y gymuned dwi yn rŵan. Oedd o'n galad tyfu fyny mewn ysgol a kind of ddim yn really siŵr pwy yw ti ac lle ti'n ffitio i mewn. Beth yn teimlo'r un peth y ffrindiau fi am fel hogia am ei, jyst pethau am y pawb yn meddwl am. Oedd yn brofiad anghyfforddus a dwi'n meddwl fyswn i wedi licio gwybod be oedd Pride pryd o'n i'n deuddag oed, fyswn i wedi bod lot mwy cyfforddus a lot mwy hapus i agor fy hun i fyny i'r syniad bod efallai bod fi ddim fel ffrindiau fi, efallai bod fi yn hoel. Ie, dwi'n meddwl fysa gwybod mwy am Pride wedi bod yn ddefnyddiol iawn i Elin bach. So, ie. Yeah. Ie, swn i'n deud wrth Elin bach bod ddim yn ffain, a mae'na miloedd ar filoedd o pobl union fel chdi sydd yn caru fel chdi ac yn agored ac yn hapus efo pwy ydyn nhw. So, be ydy Pride a lle mae Pride yn dod o? Wel, nath Pride ddod o digwyddiad na ddigwydd yn 1969 o'r enw Stonewall. A Stonewall oedd just grŵp o pobl oedd gofyn am lais a ŵan mae gennym ni Pride Month ym mis Mehefin achos o'r pobl dewr yma nath dod at ei gilydd a creu digwyddiad a just gofyn am lais. A hefyd bellach yng Nghymru mae Pride rhywbeth sydd yn digwydd yng Nghaerdydd lle mae yna parades masif a loads o lliwiau a pawb just yn really hapus. A ia, mae o'n dathliad, mae pawb really eisiau bod yna a mae pawb efo egni mor neis. Gellir mynd i weld fel performwyr yn canu a ia, mae o just yn rhywbeth sydd yn dod o pawb at ei gilydd, really, i ddathlu. Y rhan mwyaf adnabyddus o Pride ydy y fflag, wrth gwrs, y fflag lliwgar lyflu yma tu ôl iddo fi. Mae y siongl melyn efo cilch bach piws ar efo yn feddwl pobl intersex. Mae gwyn, pink a glas yn feddwl pobl traws neu pobl non-binary. Mae yr un brown a dru yn feddwl people of colour. A wedyn, dyma yr enbys, the iconic enbys. Hwn, obviously, ydy'r fflag mae pobl yn nabod mwyaf, a hwnna ydy'r un mwyaf hen. Yeah, mae yr enbys just yn cynrychioli pawb, pobl hoiw, really, i gychwyn efo, ond mae o'n representio pawb o dan LHDT+. Cyngor swn i roed i unrhyw un o'n chi sydd yn teimlo fel bod chi'n ymieithu efo y fideo yma heddiw. Swn i jyst yn deithio chi, mae Pride yn rhywbeth agored, mae Pride yn rhywbeth i bawb. So, da chi ddim yn gorfod cael mabel, da chi ddim yn gorfod roed eich hunan i lawr yn unrhyw le. Os da chi yn ymieithu efo fo, da chi'n ymieithu efo fo, a mae hynny'n oce. Ond cofiwch, mae yna bob tro help allan yma, mae yna bob tro gyngor ar gael i pobl i unrhyw berson, os da chi'n meddwl bod chi'n ffit mewn yn y cymuned yma. A ia, da chi ddim ar ben eich hun, mae yna bob tro rhywun allan yna yn deall chi ac yn rhywun peth chi. So, yn amlwg, un peth allwch chi wneud i ddathlu Pride ydy mynd i digwyddiadau Pride. Mae yna lwyth o digwyddiadau yn digwydd dros y blwyddyn, ond mae yna Pride yn Gogledd Cymru weekend nesaf, so os da chi'n gallu mynd, cerwch chi hwnna. Ffyrdd eraill hefyd allwch chi ddathlu ydy gwrando ar artistiaid cwiar, falle roi pres at eu lusen sydd yn cefnogi pobl LHDT, dysgu pethau newydd amdan Pride a
gymuned o lydy ty, os ydych chi isio. A ia, siarad efo ffrindiau amdano fo, siarad efo pobl amdano fo, a just dathlwch. A cofiwch i drafod, i ofyn cwestiynau, a ia, chi just ddim ar ben eich hunan. Ond cofiwch bod Pride ddim jyst yn darfod yn mis Mehefin. Mae Pride yn rhywbeth dylsyn ni fod yn dathlu trwy'r flwyddyn a dylsyn ni fod yn siarad amdano fo ac yn ei dathlu bob dydd os ydyn ni'n gallu. Wel, diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo lliwgar yma. Cofiwch i ddanysgrifio'r sianel i adael ho. A hefyd, falle, dydwch rhywbeth yn y sylwadol ar y fanna. Os ydych chi yn uniaethu efo'r fideo yma neu os ydych chi efo unrhyw gwestiwn, cofiwch, mae yna wastad rwy'n i siarad efo a ydych chi byth ar ben eich hunan. Tan y fideo nesaf, ta-ta!